Adi ayu jaga sekali bulan Naden kumiring kalawan Adi ayu jaga sekali bulan kumiring kalawan Ayu Aduh. Yu, benar yu riris. Ati dia mongkek. Sing mau takon kemong. Udah menisi metimpo. Bangun yu. Ayu mesti menyamong ngajak yang. Ingat lane Pak, ayah barang-barang. Kadang ayu ajak yang perlu melalu. Eling duk alit dumun sampun api. Becik ke dumun mangkin mangdo patah. Sekali mangkin kan ngeten. Dumun sareng mangkin mangdo patah. Itu. Ngan yu. Tadi. Dos. Tuh. Daging nawa kasih yang ratu dua putra. Dadas na mesa kadi mangkin. Palungo coko dewo. Rawa lungo meriki. Napi jagi arso mesirang kasih dua. Sing, udiang kaya. Iya Haji mau bicara bahas kan yang. Ning, cening ke ngentos lingi Haji. Sesubani Haji sedo, cening ngisi gumi. Ngalih someh ketua yang. Adah enten. Kalau ngalih someh dok wagawang pang jegek. Sing dadi buto, bongol, peceng, perot sing dadi Cacat dan kelugro. dadi. Sampun api antuk Kelajak ngisi gumi. Sing dah. Inggih. Napi nyasane mangkin sampun oleh palungo coko dewo. Ba. Ring dijor api duene senajan sama. Api api. Nek siro nih nikah. Nggih. Dadas sekadi anak kalek. Ayo. Amana Gusti Ayu sanya. Ayo nggih sampun api antuk. Gusti Hayu. Lejang taler. Mana presiden nagih ngen pengarsan. Inggih.
Inggih. Engken yu. Ini sepun api. Dan iseng kene yang ngajak yu nak menyamong yang kalau jani yang di Sarendajo adane jani ayo aja yang di Sarendajo barang-barang kang isi gumi kengken jaban yu pokoknya yu yang subanya kan yang di pidan yang coba ya kurang aja yang di Sampun ngercep. Sampun ngercep alo-alo malipidan ngamal jaga teh mando enten mah sepun api lah laris. Oh, Ngiring, sambung. Wacana mangdane titiang rati duagung. ayo kalau juang nih yang Nah, gitu. Eh, Ajak yang nganten gitu. ya kalau hari Gitu lo. landas ngajak yang isi gumi berpidan ngelapana. Ngamal jaga, doi. Coba landas gitu ngelapana berpidan sem pana ayu ngisi gumi. Ngamal jaga dah. Mana mesti kayonin Gusti Ayu. Jeung karang durung napi jeung nganteng lapiana ngawak-ngawak. Kayonin Gusti Ayu. Matur. Hayun kengken. Rati duagung putra. Ampura yang sikian-sikian. Sampunan pisan palungos Joko Dewa. Mau cana sapunika ring sikian-sikian. Jadi gitu. Titiang puniki. Kanton alet. Durung wenten yukti manah titiang. Pacang ruruh anak lanang. Napi malet pacang ngelarang. Sane mewasag rasa asrama punika. Sampunan pisan rati duagung. Masa jenik. Ulah-ulah ngereng kayun sekali sabuk kekentan ulah-ulah. Hmm. Sapun api antuk Eh. kalau becik. Meseton Jadinya dipuri kadan yu. Sing patuh sing cari karang Kan kepatian. patah. Yang dipuri apa tak kayak yu ada. Teh ya panas pesu. Teh ya dingin pesu. Dingin. Celak itu nasi pesu Oh. do. Apa keadaan yu? Ayang sombong. Dikayonin Gusti Ayu yen kentan nak lanang rabi Serba otomatis. Ayang sombong. Danuning sapunapi kuenten nak kasujakten ne. Nih, Patet pisan Ratu Duagung Putra. Titiang sapununing. Yukti palungos Joko Dewa. Ibu Hinarto Brano. Sakema. Titiang nenten jauh lapring Arto Brano punika. Sutat titiang nenten ngiringan Ratu Duagung. Oh, nak tan ngiring Gusti Ayon titiang ah. Sigo kajak jang Cek milu-milu dua. Milu-milu kenten ali sing milu-milu Ini adi. kajak jangan ini kajak jangan den. Kadan ya adik kajak jangan den adik repot san sigo. Yen titiang nyak nganten lungo Joko Dewa kayun. Sing gati. Gati begitu aku gugus kencang. Ngawak-ngawak. Ngawak-ngawak. Si, Ci sana. matur kan Bagong. Yan mongket nyakin beli jak robah anu Apa? umah nyang robah asang. Yen asang jang hijau pulas. Iya, mongket gen beli balai metingkat ket sangah asang. Kita masuk beli luong ne. Yen jang nyak masama ngajak. Tahu sangah. Sangah. Asang. Men bataran ka di jam lingihan asang sangah. Betara yang guru. Ah? Jak kosen di samping malu. Aduh betara kos cara belia. Mak bener nak kos jeliu betara kos malu. Gen balai metingkat selikur. Mongket pulasnya mah gantung doh. Oh. Ini. Bo yen pulas pengantung semati jang. Sing, ada pengantung itu mangkian tadi mangkian. Jajang sing nyak. Aduh. Sing nyak Aduh. Mone jenenge jelek ne. Biar jelek tariknya kuat. Aduh. Aku akan sing nyak. Sigo anjom. Aduh. Bos bongan tadi nak bajang kene. Yang kan nyak anggel mau gitu. Nah yang singnya kene idadam nih ada bisa dilanying. Aduh. Ulah yo. Aduh, sonen ada apa bu aduh. Ken kena ha. Beli saja. Nih nyaman. Beli idadap sih ngang wang lo. Nah beli nak lacur. Apa yang orang beli suge? Beluh sing dot kena suge beli lacur. Dia nak ngeleng. Balai beli sing lah. Pon beli sing lah yang lohnya ajak beli. Tu balik sing lari je pulas sejak betian payu nganten. Umah ada yo. Kena ngeleng sangat meyeh jet si kanting ngeleng. Nyantak bagus mama. lah. Oh, umah lah. Ngelah. Mas. Umah mau tingkat dulu. Oh. Aeng, lu tingkat umahipun kecap Gusti Ayu. Man, tingkat umah ni si dua apa beli? Umah tabuan. Betento, Umah nyawan. si beten. Umah semua. Eh, Engken. biar cing lah umah metingkat, biar kisugih, biar cing kecak sing. Aduh, agat lu singnya. Yen cangnya engken. Iyannya juang yo. Ye. Bongah cang sen kobar yen ci. Tolong boy. Nah, Napi. Sigom bisa nak matur kene adi. Nya kencang ni ajak cang ke puri. Oh, sarang. Nyainin gaya nang cang rumah di samping puri itu. Oh, sarang, Benar. Jagi barang ke puri. Orangnya nanti. Ah, Jangan gitu nah.
Yen. Jani ayu diolas yuk. Yang Matur Gusti Ayu. Nasi Pangten jog. titiang ngenulian titiang mangken Gusti Ayu sapunapi pikayon. Diolas yuk. Ya, ampun. Sampun mikire kayun. Ratu Dua Gong Putra. Ya diason peng 3 peng 4 palungo coko dewu. Padangar sayang sikian titiang. Apisan titiang nenten ngiringan anas titiang nenten ngiring Ratu Dua Gong. Dan ngiring. Kuning seterus seternya. Dan ngiring. Pokoknya tidak mau. Singnya. Singnya. Pi panas kasa. Somong sana. Kengken nih. Nak lo kengken sejatanya ini. Pun halus yang sampun. Ajen ini jangan ngira kau. Kadang si ajen kelah. Oh, pang kengken malih. Bani ngorang singnya, bintepok ngorang singnya. Cutek titiang nenten ngiringan. Dan kayon. Tapi yen palungo coko dewu. Bi. Yen kone bakat nemen. Kadong demen bakal nyanyi raga. Lan mulai lan bi. Lanjut jorat. Yuk. Kalian Duduk dua putih. Ye, main aja yang main. Main aja yang main. Meriki. Main ya. Lengah nenek. Ye, lengah orang sih. Biang jog-jog nah. Ayo kita kawin ya. Kawin. Iya. Banyak nih tahu. Yang jangan. Kita ge ngawaga titiang jero. Sampun kayun. Ledang. Jerone nulungi sikian titiang. Tuaning titiang kok parikoso ning anak lanang pun itu jero. Yang jok titiang kena aniko jero. Ulong tiang jero. Rade sapunika inalang titiang pacang matur. Ledang jantosang titiang nyati pacang sulung. Om Santi. Om Swastiastu. Wastu. Om. Atur nggak berapa. Ken masuk hari Minggu kene sampun. Kaya ke karo misi bok aeng ke cara. Ape sing misi bok nak anggap cang nu. Iban cang mau bok lantang. Kom kan. Penting bok kena bagus. Biar jelek asal gaya. Wah, Swastiastu. Atuh. Pak pemuda. Ya. Inggih. Kita keng nawagang titiang jero nak lanang meraga bagus kali mau gaul. Bagus ya nggak? Ini. Yen rarahan ring busana mina putrane desang mawang rap. Ye mura putran sang nata ratu jang. Inggih. Sira mung wing parap Arab. Ada. pesengane Seng. Sing nawang ngomong halus iki. oh gitu. Hei. Siapa yang nama? Batas. Woi, ini lebihan. Bernyok, Ben. Adik itu namanya siapa? What is your name? Apa rada? Ada siapa nama anak, siapa namamu, Datos? What is your name? Jawabnya kan, my name is Anu. Oh, My name is Anu. ada. Ada nih. Adan cange. Ah, Busaan orang gitu sing duung. Adan cange ni pidana apa nih jani? Ye. Sang liung lah adan. yen sane dumun, Nih pidan kejang orang ora bego. sane mangken, Jani liu lantang. sira Pangeran. Agung. Bagus. Murah. Bego. Dumplu. Ya.
Nesi durian dan lemon. Iya, tan lemon. Sing ngerti. Sing Pangeran Agung, bagus, murah, bego, tumplu. aduh. Kanto nano. Oh, No. Pradesa punika bae nyangkungkur jantan pajangan ros lingenak lingsir ngamel caka. oh. Kalau punika patut kedampingin nantuk Prameswari. Kejuangan. Kejuangan. Sakewanten ratu lakon gede. Rika kalau ngerarah rabi, boyo mangde mendasar pada seneng, pada tresna, pada harus dan kadi pemargin rene wau. Mari kose meleganang, merengkunuh nu enten patut sapunika. Meneh kene luwung. Uning ngidang sampun kali wau mangde pada harus pada tresna. Tan pirang. Oh, pang keto diolas nah. Pang pada harus nyak yo kencang. Jani si dencang tulung tuh. Si ngugok tabuan si makadeng jani cai dencang tulung kenang sep yo yen yo nyak juang tarik ni 5 hektar. Langsung ketemu juang. Si Bang Jang traktor. Si Bang Jang kebo akit. Traktor, kalau sing misi mesin. Kebo akit timpal opadol. Oh, padol. Tuna istri. Ya, Cek. Dados kadi namet widirau na ben kuri. Sireuna kan seneng dados rabi. Ian ring purian ten kirang pangan hinum busana jangkep rawing sarwa mule mas intan berlian sinembah dening panyak sami ten becek san dados ten ngiringan. Iko iringan. Jero anak lanang. Dados malih jero nemo basa sapunika ring titiang titis. Yen sampun sangkane titiang demen. Tok kapan malih titiang nunas tulung ring jerone. Sayang ke titiang dados rabi. Yen jerone kumanti ledang, pini becek padaman titiang sampun diki jero. Sampunang mukaosan kadi punika. Radia sapunika bengayang titiang mewali jadi matur. Ratu lagu gede. Sampunang salah harse. Iwang penampen ares duka ring sikian titiang. Nenten sida kocak miring na istri punika. Dene mangkin ian minat piserang kayun duweni wastun dados uang liang mangda sida jangkep ring na istri punika. Pisan bangkian titiang langken ratu. Yeh, somong ci. Apa orang ngipun? bangken ci langken cang. Artene ci nang tang cang. Kunang-kunang anarung sasi ci. Nye aja ci mepetau. Nye kaden ci cang. Dua gong gede cang, dua gong gede cang. Dadi hancur ci cang. Ci hancur. Bali ya ane hancur. Ci hancur je cang. Ipun apa dan bang dia? Yen mula ci wanen dije kena ci mesiat. Dap, Tiang, ci bani mesiat. bangian ciciang, Alian iban ci tongos mesiat. bang tukang ceret gede pahlawan no. Lawan. Hei, apa sing gini? Nah, Sekan kita ngiluan nak lo tau. Sekan nyempen ngiluan. lemo. Kan? Kan? Padi mati kini. Ni mati. Woi, panas pasangan. Nah, panas bo. Sekan pilot kini nak lo tau. Kan? Keket lagi jadi. Nah, nah. Panten. Ait. Hei, hijau. Panas pasangan. Tinggal saja cibani jani bo. Hei, mikir. Saja. Ingat nanti kayo parisudo, Sinawan kayo parisudo. Apa artian tri kayo parisudo itu? Tri kayo parisudo artinya tri kayo parisudo. Canguren dijani, ujung jangan kayo parisudo. Sekarang canguren jali, Jangbo ingat kan tri kayo parisudo, ingat pesan itu. Sing ngerti tri kayo parisudo sini. Sinawan ring kayo parisudo. Sing, ngedong mbok kita nang orang. Nah, iya Titiang ampun jero. Titiang ampun. Titiang ampun. Woi!
Lawan dah. Yang dulu bang. Lawan. Oyok. Gelap. Pakai banyak man. Oyok. Weh. Kopi malu. Engke, bayu ngajak. Gelap. Ijolah kocak bener. Kerasa beti. Kerasa. Lawan yang. Hei, yang mula bersiap seksi. Nah. Nah. Sang gerak sih. Men sekarang dia kan. Cukup turun di kali. Ngilau dia. Men keket dia sih. Keken jang bani jang melani nyaman jang. Lawan je. Maro jang berak ini. Men berak keket dia sih. Dijok dia sih. Enak. Tekini maro jelema cai. Men Jamurin cai. apa? Jang maro diwi neng. Dia. Ai jang depen nyuton jang mati. Atuh, Dedong kuat yo. depan nyuh wajang. Nyuh mata depan apa nyuh tu? Nyuh begike. Aduh. Saya Cinan Tabuan. Ayang. Nah, kami Cina. Tak kena. Takut dia hijau. Kowet. Apa ni bebe asal? Ian mula tiwanin. Dijak kena cia. Ring dijo di tiangnya dia ngiring. Nah. Ian mula ciwanin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Tarik nafas. Bakau. Balungo Joko Dewo jagi maudo, tak ada senam Balungo Joko Dewo ni. Senam ni kau. Aduh, nak senam ni kau. Senam. Pemanasan malu. Ipon awu pedingin aku. Setonden panas sendadi. Bukan kemana? Kuyong itu pedingin awak. Yul. Dia. Kalau toleh kencang Yul. Inggih. Lawan. Ayo. Lawan. Ini misi tari legong. Iki jeruk boleh wayang wong. Wayang wong ada. Dadi cingoyong, ci sing nawang jurus. Ulian cinya, ian nyapuleh ngiban cia. Memen cialeh. Man, ya. Iraga saja awak uleng gunung. Belum. Kuala ngelah pengguna dike. Kemudian nak gernyat jalan mula. Milu makebe. Nak budoh kat nama. Ian cara siap sajan sekan kena mepalu. Ungka benganca-anca ke. Kesisiang raga ni. Aleh ni cien ajak mepalu. Cuma harus sekan nak kita mesiak. Kita. Jangan sekan kita mesiat nih. Ini coba ngeleleh anca-anca nih. Kena cikengen. Ada wangci artinya ngisi nih. Tahu wangci? Apa artinya ngisi nih? Apa ini kau? Lawan. Sabun api. Menawi ta jerone. Marmo jagi nulungan titiang jero. Pangtannya titiang bas mau makso. Nunas tulung ring jerone. Titiang lungsur mau pamit. Siasa ring jerone titiang nunas tulung. Ambeh taman ngisi lima. Ambeh. Mari sing disiri ya. Lengah. Yang penampian nyenguhang di tiang no pare marmo mapi tolong ning jero ni ada pemibar ten wendan sapu niku sane wau saking ten meho di tiang
kegebok ketempongan untuk nalanang punika. Nah, makin bedang jangan Tahu cara sangat gaya. sedurung padem titiang ten mikir mendine ring. Raga cara rejuna sing kede. Sampuneng banget banger yen nggih. Angan kadi ayam bantes keles puni-puni akate. Weh, jag egar ngagah dompet ngila pengukupan. Cager san samun kering kemenangan. Dadene cai bian wanen kan bener. Ian mula ciwanen lang edeng keririan Nggih, cie. ngiring manggen sampun jalan mangde pasti ke pati urip lung pupet manggen. Iya yol. Paduan. Nasi aja prapun bener nih. Iya. Aduh, gua. Aneh yo. Iya. Bi, aduh, Bi. Gusti Ayu, sampun apiang tenang saja. Gusti Ayu, dia menan. Aduh, Gusti Ayu. Mau lalung. Bibas. Bos paman. Nggih. Hati-hati ke tuang tadi nake. Banget lekar ada dia. Jero, Yang. pengangon dia telah sanyut. Pak Tiang telah belosan pangadongon dia ganti. Tiang ide Ide. Nggih. Dingin aja Tiang. Nggih. Ide. Wih. Halo, dah. Melangnak ya. Kaden sajan yo wanen do. Nget Kata duduk mulai penjalan mecuk buat. Aduh. Nah, gitu bu. Yang mulia nak jelek panen. Ya, jago panen. Radio. Jangan tak kurci. Kaden sang ni berado. Iwak sih nanya moy. Aduh, tenang. Oi Rosi. Dole nak sang kena menurut nyamuk. Jangan apa ngin. Yatno nak jero. Ada Woi, ubar. Jero belah jero, apeng jero. Jak sajang, kasal nengok musuh dika jak pantak. Kenapa jero? Apeng jero, pas jak kanti menghijak. Apeng jero. Bilang nya. Waduh kemol aku. Aman. Wale irago patut yakno. Nggih. Dilen-lene bo nak mendaya corah. Elah bener lagu ngrempongin. Lah, tulis paman. Jero nalana. Titi yang ngaturin suk semaning manah ring jero. Duaning sueco sampun jero. Mapi tulung ring sikian titi. Yening nenten asapunika. Memehan sapun api sampun penadosan titi yang jero. Sunga istri ten sanang punika banget baosan. Boyo sangkaning titiang pemekas saking paswecan sang yang bang. Titiang boyo melaksana dikiring sekala kuanten. Nanging naler sanang yatnain duning meseh sane meleganang wau dereng janten ngemasin padem. Pecah. Suk semua titi yang jero. Ini mangkin. Sampunan jerone jagi. Iwang penampen ring sikian titi. Tindak napi mari. Duaning titiang sampun suwe pisan wenten niriki. Panten yang nyeraraman titiang. Makelo ngantosan tiang. Tiang lungsur mau pamit jero. Iya, pada sapunika urusan. Bi, lan boleh lan bi. Pamit tiang jero sareng sami pamit. Iya, becek-becek yang marti. Nggih.
Dados malih melipat teng napine sana kecak wenten. Aduh, tiang tikah, tiang newe, anyun. Mesen Tikah we, anyun. Tiang liu, anyun. Kang Yang ampun. Aduh. Malah jebos Sambil memancing. Nggih, paman. Nggih ditanya dia ngarangin rata. Jero. Napi? Risampune manah-manahan titiang. Dados kanton ajri yuk di mana titiang. Pacang melipatan. Napi malih lantas titiang mau dewek loh sareng kalih. Doni sane merokoso tiang. Dereng mejantanipun sampun padang. Nggih. Pangkatnya malih bos. Malih kecamet ke jalan tiang itu. Orang mati. Inggih. Dasar. Ini senbat nah. Ingkir. Cigiring dane mancing. Jaka ngatah nih lo. Oh gitu. Nah. Di Dian. Ani. Ayo. Ye. Ayo kijan ke Ayo kijan ke. Ngatah jero mulai. Bani di dian raga. Pani. Musuh aja lu yang rebut raga mone moyo sana. Bani merebut. Jaat lu ngerebut dal raga. Pilu sek. Ngerago mancing nih. Yang atas pun sareng nih. Ya dua ngiring kamu. Nggih. Yang Gusti ngerago mancing dumun lagi bos menen. Kira. Iya. Kali. Sarang kali sane mangkin. Nggih. Purun jero ning nggih. Diurun enten. Jero. Ya. Mesah punika nak sareng akeh. Mesah punika mlaep. Sira huning malah jebos. Yen cek nempak kukul, ajak ka banyar lantas mriki nyacak jerone. Purun jerone macacak. Nah, bani macacak. Lu. ngiring. Inggih. Rade sapunika sampunang sumelia titiang sareng sami jagi ngiring jero ning. Yen sapunika ngiring jero. Inggih terus. Iya. Jero. Niki. Ngedang lagu nawang marjana. Ampun dah duren kan lagu ngatak yang Bang Halu. Yang tadi pengiring durian, pengantar marah diarep. Kenane pang paling. Inggih. Paman maluan.